O Ma raica. Na matua ni Visama. Okay. Okay, sa ni bula, ni bula. Mo bula vinaka na bogibogi vinaka ni levu. Sa koro tiko na 7 ena 11 na kaloko na bogibogi ni siga Lotulevu, e. Na ika30 ni siga ni vula o Julai. Sa toso tatama sara tiko na gauna, e. Ia sa cere ni marau na bogibogi ni levu na noqu mai veikidavaki tiko vei kemuni taucoko na vunisa lelevu ni nodu ciwa na tikina ni nodu vanua mai Nacolase. Vakayalo sara tiko yatu vei kemuni yadudua ena bogibogi vinaka ni levu. Au nuitaka kina ni toso vinaka na bose ni yasana. Au marautaka kina tale ga ni sema tiko mai ke o Anare, luvu na koro. Ena qai mai wasea tale tiko ga ke vakalailai vei keda na era vulica mai na bose ni yasana, bau kalougata tale ga o ke ni lai tiko ena bose ni yasana. Da marau, e, ni tu na noda yagone, dra sureti me dra lai vakaitavi, dra lai wasea na nodra kila ena loma ni bose ni yasana ena vuku ni vanua, e. Na veiqaravi mai vanua, da marautaka kina sara ni rawa ni sema rawa mai ke na bogibogi ni levu. Ma dodonu me keirau veitalanoa ni yavi, veicalati vakalailai na noqu dana na gauna, niu se tiko ga ke i Korea. Qai gauna au qai dana kena gauna sa sivi na gauna yalataki. Au kere veivosoti atu vei kemuni na namaka tiko mai na neirau veitalanoa, ia bogibogi kea sa sema tiko mai o kia, me na keirau na mai veitalanoa. Ia, me vaka ni ga na kena ivalavala vei kemuni da sa dau sema tiko mai na noqu porokaramu ni veitalanoa na Solevu kei Kadavu na macawa sa kora, me yacova mai na bogibogi ni levu. Au kila ke sa korokoro sara tiko beka ga ni noqu vulagi ena macawa ke. Mini macala drau na veitacini mai Canada, kevaka ni drau vakarorogo tiko mai o Manoa Baromasi kei vata kei Isimasi. Ia kevaka ni drau marautaka kina me drau sema mai, rairai drau na qai sema tiko beka mai ni mataka. Baleta ke sa siga levu tutu tiko vei dratou mai Canada, e? Ia. Meda waca kina kedra na vo ni veiwekani na medra qai sema mai. Kila ni se bogibogi lailai sara tiko mai Viti, so sa dra draiva tiko beka i koronivuli, so sa draiva tiko beka i cakacaka, dra na vakarogoca tiko mai na neirau veitalanoa. Da na rogoca mada na nodratou sere mai Tiliva. Na Kaseleka Kadavu, na nodratou sere na Manu Ditagi Swingers, me dolava na noda veitalanoa ena bogibogi ni levu. Mu yadra vinaka. Sa rogorogo vinaka na sere mai vei iratou na Kadavu Manaduitagi Swingers. Mo bula vinaka sara na veiwekani mai Jiliva, na Kasale Kadavu. Vinaka vakalevu, Manoa, na dau buli sere kei na veivakamarautaki. Ia, sa da marau sa sema tu mai ke na noda vulagi, Sureti Vulagi Dokai, na bogibogi vinaka ni levu, Adre Luvu na Koro, da na kerei ke mada me na vakabula mada mai vei keda. Yadra vinaka, Re. Bau vinaka ni siga levu ni rawa ni soli tale tiko mai e dua na gauna me rawa ni vakabula tiko vei keda na vuku ni tuvatuva bibi. Da veitalanoa tiko mai na loma ni vica na siga, na vuku ni kena vakavakarautaki tiko na noda bose ni yasana. Ena kena sa tekivu tale tiko ga na ikarua ni siga ni solevu ni yasana ena siga vinaka levu. Au kila ni so beka ga e sarasara tiko mai, se ni kila, au kila, au mai Kadavu raraba, e sa draki lai au koroto. Meu tamaqu veiqaravi mai Kavalo, veiqaravi tale ga mai Vunisea, loma ni ono lima na yabaki. Au na Re Luvu na Koro, au na gone ni na Tokalau mai Yawe. Vinaka, vinaka. Nomu koro ni vasu, Anare? Au vasu ga ina lotu i Yawe tale ga. Ena balebale, au Pio Yawe, Pio Yawe, au vasu tu ia. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu Dana. Vinaka vakalevu sara Anare na sema tu mai ni levu, e? Sema tiko na nomu koro mai na Tokalau, sema tale tiko na nomu koro ni vasu mai na lotu, e? Rawa ni vakamacalataki kina mada ga vei kemi na koronivuli o mai vuli mai ke, mai na nomu tekivu muri vuli mai na primary me yacova na secondary. Na vakalevu Tarisi, au kila. Au se tekivu vuli, au vuli sara ga mai Kadavu. Au vuli mai Caguru na tekivu kalasi dua mai Caguru na 1989. Kalasi dua, kalasi rua, 1990. Veimama tiko ni kalasi dua na vula o June, na 1990 sa dolaka ya na koronivuli na primary vou mai Richmond. Kai vani e lelevu dra kila tu na sa toki mai ko na Korovou, na gone ni vuli ni Korovou, ko na Tokalau, vata kei Busa, vata kei dra na luve ni vakalesilesi mai Richmond. Ka drau sa tauyavutaka na qase na primary mai Richmond, baleta me vakarawarawataka na vuli. Au kila ni vei kemi ni dau lako tiko i Caguru, mi lako tu na bogi lailai, me sega na gauna lai. Levu na gauna mi taubale, taubale na sa levu balavu. Kauta tu na kemi vasigalevu na bola, mi taubale, mi takoso, mi siro na rodo. Taubale vakadua e nuku, yaco sara tu ki takoso na wavu ina lotu. Lako tu ki Caguru. So na gauna me qai dau o levu tu. Mi dau qalo, qalo e tiro. Na gauna me re, ni kila drau sa dana tiko mai na qase, sa lako tiko mai na loma ni vica na yabaki. Drau sa kila ni sa dredre, baleta ni me sega na gone. Tiko na boto ni koronivuli, na qai dau kodri ga na boto, kai tiko na benisini, e? Kai mino mi sa na dau taubale tu na gone ni vuli, levu na gauna me qai dau yaco atu mi sa dau bera. Me yaco atu sa na gauna e 9 na kaloko, mama ni 8, 9, e? Sa yaco atu mi dau veigani tu atu, sa yaco atu sa qai lai veisau i koronivuli. Ra dau lako tale tu ga na itubutubu, ra lai vakariri tu i koronivuli. Vakariri na vasigalevu, e? So na gauna mi sa yaco bera mada atu. Qai se donumaka na gauna me re na basaga ni moli se tiko vinaka sara ga. Mi sa bera mada atu, mi qai kakana kuita tale, baleta ni mi sa bera atu i koronivuli. O, qai kena na qasenivuli na gauna me re. Vakavinavinaka vei kedratou na qase. Io, na gone Meri, baleta vakavinavinaka vei nodratou na qase, drau sa dana tiko na dredre sa yaco tiko. Dratou sa qai veitalanoa vata e dua na turaga ni Lau ma dou vukevuke tiko ni qasenivuli levu mai Richmond, kei levu i Lau, Masta Vula, e. Turaga ni Ono-i-Lau. Io, ka sa qai veivuke na kena segati me sa dolavi na primary mai Richmond. 1990, vula o June, au taura rawa tiko, Meri, na baki. Qai mai vakoravi kei na noqu kalasi rua mai Richmond. Me se tekivu kei na leka na vica na vale ma dau tiko na yasa ni valenikana mai Richmond, kei levu kila ma dau tiko na matina rara mai, vica na vakila sa mina na gauna kai. Me ra mai se tekivu kei na primary mai Richmond. Ma tekivu sara na yasa ni valenikana, vica na, dua beka ga na vale, se rua na valevuli. Ma valevuli ga ni secondary school, e sa qai vagataki me tauyavu kei na primary. Ka sa tekivu mai na gauna, Meri, na gauna ka sa qai dabe tiko na dela mai toka na primary school, e. Sa tuki mai na yasa ni secondary, sa tuki mai toka na gauna ka na primary. Au qai mai vakoravi na noqu primary Richmond. Au lade na secondary. Au biubiu mai Richmond na 1999, form 1 kai mai Richmond. Au vakamacala tiko tu ya, au lelevu na gone ni Kadavu, drai sarasara tu mai, drai kila tiko, e. Io. Jina. Ka e dua na Pio Rich ka talanoa tiko tu ke. Io. Tukuna tiko Pio Rich, baleta na primary school taucoko, na noqu secondary school taucoko, vuli kei mai Richmond. Jina. Qai biubiu mai Richmond na 19, ni ko noqu form 1 na 1999. E rau vata kei Leoni. Lelevu tale ga dra na kila tu me se vuli vata mai Richmond na gauna, Meri. Au sa pasi mai Richmond na noqu form 1 na 1999. Au sa qai lako mai Suva, ka lotu kei Colo i Suva, me tekivu kei na vuli FIT na 2000. 2000. Sa. Levu na. Na gauna ka au dau dau tiko i vale. Dau talanoa tale tiko na turaga gone. Dredre ni bula ma sotavi mai Richmond na gauna, Meri. A dratou noqu yagone drau sa le ono. Jina. O Junior sa fomu 5 tiko. Fomu 5 tiko o Junior i Gospel, e? Io. Ni rau dau wasea tiko e dratou. Dau tiko e dratou, kemudou, dou sa mai dua na ulubale vei kemudou na vuli na gauna. Io, sa. Sa. Baleta sa rawata vei kemudou na nomu tata levu na ere mamu tu. Da sa calata tu e levu na gone, dra vinakata tu me dra donumaka na opportunity vinaka ni bula. Mo sa donumaka ina. Io, sa. Mo sa saumi ti madrai. Mo tu kania na toa, levu na kakana maqu tabu kania na gauna maqu susu mai, maqu tabu. Au dau tukuna tiko baleta me dau boloi kedratou, e? Io, sa. Au tukuna vei kedratou dua na siga. Keimami me dau susu tu mai Kadavu, mai koro. Me dau lako mada ga i Vunisea, kau vani me qu lako Vunisea dua na siga, me ra sa vani dua tu na tamani bula levu, ni qu lako tu i dua na tamani tauni levu. Yes. Vani matadola sara ga kina na noqu lilo, na noqu sa biubiu mada ga mai na tokalau meu lako i Vunisea. Sa qai dau tukuna mada ga vani ko tata me siro tiko na boto, me siro na boto me dau lako i Vunisea. Au na siga taucoko Meri rawa ni qu full day tu na Tui Sawana me qai vasoroti ga na boto. Noqu levu mada ni veilako i Vunisea. Vani qu lako i Vunisea, me qu dana tu sa dua tu na era levu ni qu saravi, qu dana tu mada ga mai koro me qu lako i Vunisea. Qu dana mada ga na bolebole ni tauni, na valelevu, qu dana waqavuka, na waqa, na vasu. Vani sa dau vakasamataka na tu. Sa dua na ira na nodra kalougata, dra na luve ni vakalesilesi, dra tu i Vunisea na gauna Meri. Baleta na opportunity vinaka dra sa sotava tu. Miuna sara ga na ulubale. Miuna e dua na ulubale. Au qai tukuna, dau tukuna tiko vei iratou na gone i vale na gauna kaya. Kaya vani mamu, dola vei kemutou na noqu lunch box mai Richmond na gauna Meri, na gauna kaya au lesu vei mutou tabela i vuli. E mutou dua na kakana mo dou kania tiko ra vuli. Kaya na ivusa valolo. E vusa valolo savasava sara ga, me ni tale dua na ere i tiko i loma me bau vakarairai vinaka taka na daru ni kai, e? Me tini ika, te tiko lumakau. Kaya na ivusa dodonu sara ga, valolo sara ga dodonu. Drau qai calinisi vata tu dua na kena tavioka malumu. Teva ni minu dua na kena vica na kena tiki ni uto. E? Dau lako tu na kaukaua kakana tiko ra vuli na primary. Na gauna Meri. Dua na ere na kena dau bolei au tiko vakalevu na gauna kaya, e? Dau veivaqaqataki. Qo dau qai tiko vei dratou na gone, au qai tiko vei dratou dana, kaya vani sa rawa vei nomutou tata. Me sa rawa sotava mai na dredre na gauna Meri. Sa kauti kemutou mai na vanua mutu sa mai yacova kaya. Mutu kua ni vakaweleweletaka na opportunity. Dodonu me mutu rawata sara levu na ere. Mai vanua nomu tata, mutu siviti nomu tata, baleta na ere rawarawa sa qaravi vei mutu kei nomu tata na gauna kaya. E? Au tukuna tiko, dau bolea tiko vei dratou, mutu kei, lele vei mutu kei, sa voleka ni mutu insure taucoko. Baleta na nanuma tiko nomu tata me mutu qase mai. Me kua ni dua na ulubale, a, o sa vei lai vuli hospital, lai vuli, me sa kua ni dua na ulubale, baleta sa vakarautaka tiko na insurance me rawa ni cakacakataka ni iko na gauna o qase mai ke. E? Tiko tiko so na investment, e? Na sa. Pigeon Holding. Noqu sa segata tiko yani, me qu sa tiko tiko so na investment, me sa rawa ni qaravi dratou na gone, dratou qase mai. Na sa. Noqu sa bolei kedratou tiko na gone, ka sa vo tiko e viavia 15 na yabaki ni cakacaka ena mutata, e? Cakacakataka ni iko tiko na gauna ke. Ko ni nanuma tiko me qu qase mai, me qu qaravi mutou tiko. Cakacakataka ni iko tiko, mo qase mai, rawata na bula, qarava na bula, qarava na vuvale. Keitou na tei lima tiko na tagane. Au sa dau vosa qaqa tiko mutou. Kaya vei nodrau tiko na mai koronivuli ni mutu tabura ni na kana kuita. Mutu na yaco mai vale kaya, kara ni vale sala kara ni liga mai katume, toka yaco mai kakana kuita na tilo vei iko, beta mera na kono mami suma. Mera ni vavuli ke tiko ratou na gone me bolei tiko nodratou bula na gauna kaya, e. Beta ni qu vakasamataka na lesu na dredre ni bula. Ma qu susu maka me kadaku. E? Na gauna au sa lako mai au sa mai tiko Suva na 2000. Sega tiko na vuli se FIT na gauna Meri sa ma bula, e. Au kila ni tara rawa tiko na gauna Meri ma tiko i Suva. Na sasaga sa bau dredre. Sasaga sa bau dredre, e. Matai mada ga au dau talotalo tiko na nodratou i vale. Qu yaco mai na 2000 Meri, kila Meri me se qai viavia katolu beka ni gauna au lako mai i Suva, au sa mai lako mai Suva, me qu sa biubiu mai Suva, me qu sa yaco mai vadua. Me qu sa mai sasaga vuli. Kena culture shock e dau kainaka tu, e? Na culture shock sa tutu. E mo dodonu tu ga me Kadavu na nomu bula taucoko. Ko kai colotaka ni Vunisea tu mada, o nanuma tu ni sa dua na tauni. Koro ko sa biubiu mai Kadavu, mo sa butuki Suva. Mo sa lako vadua mai Suva. E? O lako mada ga i koronivuli, ko matasarasara, se FIT na gauna Meri sa ma bula, e? Na ose ni tamata, dra sa tasoro tu mai, na sa tekivu na enroll. E, ni koro ni semester ni 2000. E? Sa na gauna ko e dadabe tu na bogibogi Meri, ko yau mada. Au dau vakasamataka lesu, na gauna ko dabe tu i mataniari Meri, vala ga ni tabu i nomu domo, nomu vili lawaka tu. Sega tu mada ga e dua me muru vikilai. Qai levu na ira ko i tabu kila. Ko ra ko qai dau re tu me da dau taro mada ga me da taro vakasala. Ia na vanua me da lako. Ia na vanua mo lako. Da dodonu tu mai Merika, da lako mai kei Suva. Kaya mo tovolea mo da lako mada ga mo cavuta dua na yatuvasa vavalagi, minu me ra sa voleka sara tu yani o Rembo. Na nomu levu ni re tu. Dina sara. Kaya au tukuna sara tu ga na ra ka dina, e? Are. Kena iyaloyalo sara ga ni na re ka dina me na gauna me rau sa talo tani so. Sa. Au vuli mai na gauna me ria, me FCFIT, e? Io, ra me rau qo me ate, 2000. 2001. Yaco na 2003. FIT na gauna me rau gauna dau lako tili kei na vuli, ke qai dau lako vata na attachment, e? Ko ra mai dua na semester, ko ra qai dau tili na industrial attachment, e? Industrial attachment, au qai mai attach na fisheries. Au sa, na fisheries ga au sa toka. Oi. Me ra se 2000, 2003, 2004, e? Qai na dredre levu qai sa tavila ko na me ra sa ko mai attach mada. Attach ni matanitu, attach vua na tabana ni matanitu, me ni sara ga ni dua na allowance dra solia. Ia sa tera ga ni vosota, ia. I mini vulagi tiko noqu bula, baleta au kila tiko na dredre au sa tavila Kadavu. Ke au kana te i mino. I mino so ni dua na kana leqa miri. Ke dua mada ga na pakete bi dua na siga. Ka ra sa bula tiko. Na tala vou tiko. Sa. Au attach na vica na vula mai koronivuli tiko ga i FIT, e? Au attach kina na vica na vula, au dau talanoataka tiko vei kina ratou noqu yagone, na gone me rau attach na loma ni dua na macawa. Solia ko FIT noqu allowance. I 25 na dola dua na macawa. E, sa. 25 na dola dua na macawa, e? Me rau au se vodo sara tiko mai Colo-i-Suva. Vodo tiko mai Colo-i-Suva, mai vuli tiko i Samabula, e? Samabula. I FIT. Au attach tiko me 25 na dola dua na macawa. Me rau sa qai dau kerea tiko vei kedratou i koronivuli. O, au qai dau taura tu noqu allowance na via rua na macawa. Me bau 50 toka mada ga na dola na loma ni rua na macawa, e. Na me rau na era dau sotavi tu sara gona dua tu mada ga e rua tu beka ga noqu itokrosese na loma ni dua taucoko na macawa me rau. Au qai dau vakasamataka na lewe siu na ka me rau na levu na sacrifice maqu tila. Au lako curuma e levu na kana dredre. Io, e dua na gauna vinaka baleta. Mai na via era da sa sotava tiko na gauna kaya na vavu sara ga me na vosota ma lako curuma me na gauna me rau. Ke ma mino, ke maqu sa kolotaka na kosa na teveli na gauna me rau. Mino sa, au mino sotava na yava au sa mai sotava tiko e levu, e. Sa lai lako mai dua na gauna. Au kila na 2004, 2004, 2005, e. Nodra lilo tu mai Kadavu, tadra lilo tu mai Kadavu, sa tukuni, o, nodra sa tiko mai Suva. Sa vuli tiko mai Suva. Sa lai levu tu beka na veimurimuri, levu na vosa dra sa dau cavuta tu eso dra dau lako mai Suva, e. A levu tu na veimurimuri. Kai vinaka me sa lako ga mai Kadavu, me sa mai teitei, me sa mai vukei nona tata. Io, ko yau na noqu yalo mine vadua ni qu veiyalolailai. Qu lako tiko Kadavu, lesu mai sa tukuna vei au o tata, vana mo sa cegu, mo sa. Au qai veitatatata, solia tiko mada vei au na gauna me qu toso tiko. Baleta ma dua tani e draki ma qu lako i Suva. Kevaka ni sa na talai tau, au na qai lesu mai koro. Na vula na tiko i koro, mini vulagi vei au, baleta ko ma qu susu ga i. Kai na cakacaka ra na taura na isele na isivi, ka ra mini vulagi noqu bula. Na ru mai vuli tiko e FIT ma kila tiko lewe, na ru mai vuli tiko e FIT, na icurucuru e saumi tiko mai Kadavu. Cavu tiko na yaqona mai Kadavu, mai volitaki tiko vei Saki na makete. O Saki qai dau solia tiko na icurucuru vata kei na ivodovodo e veisiga. Mo na suka maka na vuli mai FIT, siro na makete, volitaki yaqona tale tu na makete na mata i Meri, me yacova ni sogo. Qai lako i vale. Koro Meri dua na gauna o Saki ma dau rent-taka tiko na Skyline, e, sa dau lako tiko na volitaki yaqona. So na gauna biubiu mai FIT, lose yaqona makete, koro lai lose yaqona tale tu i Skyline, ni volitaki tiko na besini yaqona, e. Lose yaqona tale tu Meri. Lai moce tu vei Saki. Ni siga tarava qai lako i vale, vale tu Meri. E dua na yalo levu ni qu vakasarava lesu tiko Meri sara ga na foundation ni era da lako curuma, da qai mai sotava tiko na gauna kaya, e, mini rawarawa. Sa dau veibolei tu vakalevu, e. Na da tovolea me da sacrifice taka na noda bula, na noda cakacaka, na noda gauna. Me rawa tiko mada ga eso na lalai me da toso tiko, rawa tiko na ivodovodo, rawa tiko na icurucuru. Dina sara ga. Sa lako mai, au qai tekivu cakacaka na fisheries na 2006. Me yacova mai ka sa 20 ni yabaki sara tani noqu cakacaka. O na matanitu. Au qai dau sarava lesu tiko, au sa vakavinavinakataka na Kalou, e. Sa rawa ni vakarautaki tiko mai na gone Miri. Dina sara ga. Au noqu vuli mai FIT, au tekivu au vuli, au tauri engineer. Dina. Refrigeration, e? Au mai attach na fisheries to refrigeration. Na gauna au sa mai tekivu cakacaka, e. Qai veidani dua na dredre lailai ni gauna tekivu. Io. Au mai na tiko ni veiyalolailai. Koya au maqu tauri pure science na gauna ni vuli mai Richmond, era na mimi vuli vata mai Richmond, ra kila e dua ga ma dau tauri pure science tu, koya au duadua. Chemistry, biology, physics. Yes. Levu kedra dau taura optional, e, so na tauri biology ga, sorry, tauri biology ga, chem, agriculture, e. Right. Mino, au maqu taura pure sara. Sa na tu lotu mai na gauna Meri, au duadua ma pure na pure science. Pure science. Na gauna au sa mai tiko i loma, au sa dana na dredre tiko i loma. Au qai mai switch ni gauna au sa tiko i loma. Gauna au sa switch ke, au sa lako vei ratou na research, na research Meri na science, e. Right. Noqu sa mai tiko i loma, au qai apply taka na dua na scholarship. Au sa cakacaka tiko sa via dua beka se rua na yabaki. Na yalo ni gu ma se tiko mai na gauna Meri mi ni veisau, e. E. Sa mai tiko rau i loma, vasegata tiko ga e levu na opportunity mo tilaka e dua na iri. Au qai lougata, au apply taka na OSINT scholarship, au kila Meri na 2000 sa lai yacova na 2010 beka. Au apply taka na OSINT scholarship qai curu. Na curu Meri qai soli vei au tolu na yabaki, au study leave. Study leave with full pay. Au qai lai vuli Meri, au sa vuli, au sa FNU, e. Ka sa FNU tiko na gauna. Io. Au vuli tale na 2012, 2012 ki na 2014. Koro vadua. Vuli FNU. Koro vadua. Ratou sauma ko OSINT na noqu scholarship na loma ni tolu na yabaki Meri. O ra qai vadonuya tale na matanitu me qu study leave with full pay, e. Solia o PSC, se o PSC kei na gauna Meri. Study leave with full pay. Na gauna Meri au qai vadonuya tu noqu scholarship Meri, au sa cakacaka tu na ni tabana ni qoliqoli me Makogai. Dina. Au qai biu, noqu biubiu mai Makogai na gauna Meri, au mini tukuna mai ke. Sa tu talaci mai. Au sa qai mai tukuna tiko vei kedratou sa veitaratara tale tiko i Makogai, qai tukuna, au na noqu biubiu mai Makogai ke. Au na mini lesu tale tu. Sa. Baleta au sa kila tiko niu sa mai vuli ke, sa na tosotaka vakalailai noqu qualification. Sa na dolava tale ga vakalailai na katuba me sa katuba levu, e. Au biubiu maka na 2010, 11. 2014, na gauna koro ka noqu scholarship, se qai vakakorokoro tiko ga mai na noqu scholarship, sa ka na katuba maqu tukuna tiko Meri ni. Sa tukuni tiko vei au, iko sa na vakarau lesi dua na station. Okay, io sa donu, baleta au sa kila rawa tiko. Baleta ni sa vakaidina mai na experience ke sa tiko rawa. Sa vakaidina tale ga mai na qualification sa na qoro mai. Sa na via raba levu tale ga vakalailai na katuba me sa matadola. Sa lave tale dua na vanua. 2014. Matai ni yabaki au lako ga mai, au lesi, au lesi sara i Kavala. Dina. Se tu station ni veiqaravi mai Kavala, mai Wainikaculoa, e, ka levu kila, ka na draki lave na mai Kadavu. Vanua ga dau kila ka na boto ni o vakarau sobu mo lako ena Iavulu, Kadavu Provincial, e? Kadavu Provincial Secondary School, na vanua ga o sobu ke, station sara ni tabana ni qoliqoli tiko mai. Yabaki rua mai Kavala, 2014, 2015. 2015, 2016, sa lesu sobu i Vunisea. 16, 17, 18. Yabaki tolu mai Vunisea. Sa dau lai tu i Vunisea, au sa qai dau vakasamataka lesu na italanoa maqu tukuna tiko mai na tekivu ni gauna, e, na duru veitalanoa. Noqu dau tu mai koro, dau vakasamataka tu. Vakasamataka vakabauta tiko dua na gauna. Dua na siga au na lai cakacaka tu, lesilesi tu ni matanitu i Vunisea. Sa na vanua mai qo dau vakasamataka tu, sa dau tu na tamani tauni levu, ena qo biubiu mada mai na tokalau, me qo lako Vunisea. Tolu na yabaki au tiko mai Vunisea. Ia na tolu na yabaki au tiko mai Vunisea, voleka ni veiweekend qo ga au tu mai koro. Lai drawe tale tu ki, drawe tale tu i koro tu i sere. Buleti e qona tale tu i koro tu i sere, na loma ni tolu na yabaki mai ira. Baleta na lako veicocoa mai ira na toro na isele mai na vadua ni vulagi. Isa. Biubiu mai Vunisea na 2019. Noqu biubiu ga mai Vunisea, na ka na vodo mai noqu iyaya mai Vunisea na 2019. Vodo tu ga mai noqu iyaya mai ira, takoso i Natovi, takoso Nabouwalu. Dabe tu mai Nabouwalu na 2019 ki na 2000, Okotova ni 2024. Sila. Okotova 2024, au sa biubiu maka mai Nabouwalu. Mino tiko ga ni malumu na noqu toso baleta ni au tiko maka, au sa vakasamataka tiko na noqu yabaki ni bula. Kei na noqu yabaki ni kila vua na matanitu ni tabana ni qoliqoli, au kila tiko sa dolava tiko levu na katuba. Me ni cegu kau na apply. Post levu ya vaka ga e lako mai, apply. Me na vakadua noqu yalo malumalumu. Au kila tiko na Kalou e tiko na. E dana tiko na era kora, e? Dina sara. Na yalo ni sasaga e tiko. 2024. Veimama ni 2024. Au apply taka e dua na post. Sa via levu caka vakalailai. Me sa rawa ni qarava e dua na iwasewase. Au apply 2024 through au shortlist re. Tiko mai Korea na Jiune ni 2024. Au tiko sara ga e dua na veicoco i Korea, au tiko tale mai Busan na 2024, vula o Jiune. Au tiko mai eri sa lako tiko tu na veitaratara ni sa tekivu me sa macala mai na macala ni interview. Au qai gole mai Viti, au lako ga mai, au sa vakadodonu sara tu valavala liu. Au qai lako ga tu sa drutu matadredredre mai na tiko valavala, au kila sa solia vei au dua na sikinala vinaka. Drau sa solia tale ga vei au na drutu sa vakavinavinakataka ni au sa macala na interview. Au sa taura e dua na itutu meu qai apply taka. Kai mai ira au sa dabe tiko, au sa tiko i Suva, au sa qarava tiko na wasewase na Tokalau. O Rotuma, o Kadavu, Lomaiviti, o Lau. Dua na ira noqu vakavinavinaka, noqu gauna tale ga ya. Ka se qai tekivu sara tale ga ka ni matai ni macawa. Au se qai enroll tale tu ga na macawa ka ya. Au sa enroll USP. Vakavinavinakataka na Kalou ni se solia tiko na yalo qaqa ni toso, e. Dina sara. Au sa enroll USP, au sa part time tiko, au sa tili post grad tiko. Na gauna sara dau veitalanoa tiko, sa qai tekivu tale ga na macawa ka, tekivu ga na siga Moniti. Dina. Sa tu post grad tu mada ga e vica na inu, so part time tiko. Bera ni au na tovolea tale, ke kora e vica na inu tiko, au na tovolea tale, au qarava na matanitu. Meu solia tale mada vei au meu study leave, baleta ni se vo toka vei au 15 na yabaki. Ka se rawa tale ni qu qai mai cakacaka tale mai vica na yabaki ni bera ni qu qai vakacegu. Isa. Oh. E beka ga mai ira vica na italanoa vakacaca, baleti na gone ni na Tokalau ka talanoa tiko ena bogibogi vinaka ni levu. Au vakavinavinaka vakalevu ni mai soli tiko mai ira via balavu toka. Io mai ira na italanoa dina sara ga, na italanoa dina sara ga. E levu mai Kadavu, mami vuli vata. Dra na kila vinaka tiko na italanoa ke vata na vei ira ma lako curumi mai na gauna mai ira. Au tukuna tale, au dau tukuna tiko vei iratou na yaga ni vale na gauna ke ya. Kai mo tomi ni dua na ulubale, mi ni dua na ulubale na gauna ke ya. Dina sara. Mi ni tale ni qai dua na ulubale. Kai qai dua na ulubale na gauna ke ya, beitaka ni iko ga baleta ni ko tabu tiko mo cakacaka. Dina sara. Ni ra kora sa vakarauta na mutata, mutou mutu le ono, mutu le levu. Kena ikarua ka e lako tiko na veivuke ni matanitu na gauna ka ya na ivodovodo ni basi, ke tou sa mi ni qualify tiko na ivodovodo ni basi. Baleta e tiko na isau, e. Are. Ratou na gone i vale noqu sauma tiko ga nodratou vodovodo ni basi, au recharge taka tiko ga nodratou card. E sa. Recharge ni card game ni ke recharge lailai, dau sotava vata na isau ni bula e Suva na gauna ka ya. Au sa kora kai vica vata na bau, au qai lesu tale mai Suva. Qai mai dua na isau ni bula e Suva, e mai na sa tiko sara ga ki lomalagi. E sa. Io, sa tovolea me da vosota tiko. Na vola ra lalai sa rawa tiko me ra vukei tiko na nodra bula. Me vo ni dra sa lai qase na yaqona, me dra qai lai dusi keda ma, me dra tukuna da vavuna dra leqa, dra me dra rawata na dra vuli. Sa da tila tiko na dra tavi tiko, dra tu, e qai dua na era qai lai yaco, te mo tu tabu rawata na nomu tu vuli, ko ni dusi tata, ko tata sa rawata tiko na nona itavi. Sa. Sa rawa ni ko tiko mo tu, tiko mo tu le vakaikoronivuli. Loma ni vica na yabaki ya, nanuma tiko me ra i miniti rawarawa. Sauma nomu tu vodovodo. Vaka ni kemutou vatawana tiko nomu tu lunch box i Visi. Me ra i rua na era bibi sara ga sa tiko na gauna, e. Au qai qarava tiko e va na gone loma ni dua na siga. Me ra i mini rawarawa. Ni recharge tiko mada nodratou card ni basi, nodratou le lima, e, ni recharge tiko mada nodratou card ni basi. E 100 sara tu ga na dola na loma ni macawa rua, mai na veisaumi sa kora, veisaumi tarava. 100 sara tu ga na dola. Me ra na isau ni bula sa tiko na gauna ka ya. Ia, e levu yadradra, kalougata, e levu yadra saumi tiko vua na matanitu nodra card. Keitou sa galala tiko kena ibalebale. Sa tiko na 100 na dola me ra qai tiko vata na tawa tiko ni lunch box. Ni lewe lima na gone na loma ni rua na macawa me ra. Dina sara. E sa mini lunch box i vuso vata kei na uto, e? Sa mino. Mino, sa mino, mino sara. Na gauna ka ya au tukuna vei iratou, gauna ka ya vani me qai ciqi mada ga iratou na ivuso. Mino iko sara na toto valasulasu na makete mo kua ni lai vuli. Isa, e? Drau na tata, e, na era drau sa rawata Meri. E, sa yacovi keda toka, sa dua tale na level, e? Ia. Io. Isa. E beka Meri vakacaca e vica na era au talanoataka ina, e. Au rawa ni talanoataka ina ka ni sara na gauna daru veitalanoa. Baleta e levu na era au dau talanoataka tu vei levu na era baleta na susu sara ga mai Kadavu, e. Dina sara ga. E levu ke vei kemuni qai lako tu me dau lai cakacaka me lako i Kadavu. Mo ni me dau lako i Yau, au qai talanoataka tu vei kedra. Kila na veicocoko tu ke. Kena ka na ila vakamatala ni tu veicocoko tu ke, qu se vakila vinaka sara tu ga. Ka ni qu butu mai, e. Karua ga qu i maqu tu ga i vanaka. Vica na tua me qai lako tiko na yabaki ga ka ya, kila na, io, na yabaki tiko ga ka ya, ma tu tiko vata tu na minista, e, tu vata tu marama minista, tu yaco sara ki na lotu, e. Io. Tu yaco sara na lotu. Sa tukuni tiko mai na tu lori, tu kele tu ni dua na nadela i veikaukau mai Nukunuku i mada. Io. Na nadela i veikaukau e caka mera tu qai lilo tu, tu lilo tu ni kai Richmond, tu lilo caka tu ni Korotisere. E, tu lilo tu mera na nadela i Komi mera, so veiqara. Na bari kai cake. Sa. Au dau qai tu vei kedra na tu vodo vata tu na lori, ke na noqu area ni dau taubale tu na. Ke sa qai lako na lori. Mada meri mino ko e mati sara tu ga vadodonu mai koro ko e rutu na taubale caka veicoco. Ka sa voleka ni veimamataka na sala veicoco. Sa rawa ni kele ka na lori. Vavodoka na nomu yaqona tena yava ko i cola mai. Na balavu ni sa levu, e. Dina sara. Dina sara. Sa rauta na gauna meri o Saki dau vaose. Me, Kari, ko Saki e ma vaose tu, e. Me dredre ni sa levu tana kana yawa, e. Cabe siro. Qai sa bau dredre sara. Isa, vaka mada na veivauqeti mai vale vei drau tata o nau na veitalanoa. Mutu lewe vica mada na veitacini? E tou tu lewe walu. Dina. Tu lewe walu, drau tu lewe ono na yalewa. Rau lewe rua na tagane. Ia ka rua na tagane rau qai tiko i bera, e? O yau na ikatolu ni korokoro. O rau vame na ikorokoro. Na dratou koro na yalewa, dratou tiko mai, dratou na yalewa, dratou qase koro tiko, e. Qai tiko ga na rua na yalewa i bera i ra sara mai rau o Daiana. Dua na vosa au qai dau tukuna tiko vei dratou na gone. 1999. Na gauna sa macala ga na veitarogi ni FSLC, e, na veitarogi ni Form 6. Na gauna Meri me qai dau lako na veitarogi na sa vakarau me macala tu na veitarogi ni Fiji Junior, na FJC, te na FSLC. Sa dau vakadirorogo tu na da veikorokoro, da kila tiko o Rakai vuli tiko ia, o Rakai vuli tiko ia. Vani me dua tu na ere levu na macala mada ga ni veitarogi ni secondary school, e. Kau ni sa sereki vei kei ni sereki tu na gauna Meri. Sereki ga vei kei, iko sereki ga macawa ka na macawa tarava sa ko lako sara ga i coco nomu yaya ni moce, nomu isivi, nomu isele ko lai moce tu mai tau. Gauna Meri sa ko ra sara ga na me gone vuli, Meri sa ko veve fama sara tu ga na gauna Meri na gone sereki, e. Meri na vica vuki na yava so sa lako sara tale gone sereki Meri. Se bera tu na gone ni sega ni sucu, e. Io, sa lako tu mai na irogo vaka sa tukuna tiko ko Kadru ko gone Meri vei Tokalau. O kila ka e ruku sara beka ga ka i lewani maru se sa secondary tu na gone Meri. Na vakabibi na yabaki ni veitarogi, e. Io ko na re vata kei lewani na gone Meri Kadru dui moce sara tu ga mai Tauva. Io, sa rogovaki tiko na kena itukutuku ni sa tukuni tiko. Kadru, Kadru sa vakarau drau sa na lai vuli Suva, e. Io, ruma tiko tale ga mai Kadavu na gone Meri. Kai ruva me na era kora sara ga rau se tila tu na lako i veicoco. Na era kora, e, ni Andrew ko tata, o Andrew sa toso tiko na nodra yabaki, e, sa qase tiko. Na lako i veicoco ni se me tina gone se fiti vinaka sara tu ga na gone Meri. Gauna sa tu i koro sa rogovaki tu mai ke, so sa tukuni tiko, e, drau pasi ga. E, drau pasi ga, me drau qai lako i Suva kai Mino, me drau sa tu ga i koro. Meri na vakasama. Vakasama sara ga sa tu mai koro na gone Meri, e. Ia. E ni karua ko tata mada ni kau ga qu tagane koro qu qai qase tiko, e, o rau sara gone sara. Au sa na rawa ni toka mada ga ko Andre me sa na veivuke toka, me ra na liloni tu mai koro, e. Ia o mini yalolailai ke, na gauna sa macawa ni gauna me sa macala ka na veitarogi. Macala ka na result ni FSLC, e. Kau mini tu me qu lako tu me qu lai taroga, o koro me dau se varogo tu ga vua na raico, e. Sa tukuni tiko mai ni sa macala na gauna ka na macala ni veitarogi ni FSLC. Me sa dau koro toka e vica na siga sa qai rawa ni yaco tu na result i Richmond. Sa qai rawa ni dau lai tarogi koronivuli, e. Ia. Au dua na vanua au tiko mai ke, au qai lako ti vale, sa tiko e dua noqu gaji mai na lotu, gaji na Ba. O gaji na Ba tale ga e dua na luvena yalewa matu fomu 6 vata mai Richmond. Au qai lako tu sa tiko i vale. Drau sa veitalanoa tiko e nana. Koro me sa kacivi au sara tiko, oi, au lesu mai na cabu, sa kacivi au sara tiko nana, lako mada, lako mada, nomu gaji mai na lotu ko Joe. Lako sara tu dabe. Sa qai, sa qai tukuna ko noqu gaji mai na Ba mai na lotu. O Mino, mau gole tiko ga mai Richmond. Au lai kauta tiko mai na result ni veitarogi, au kauta tiko mai na result ni veitarogi. Nomu result tale ga tiko, iko sa pasitaka nomu veitarogi ni FSLC. Na gauna qai tukuna tiko mai Meri. Ko nana sa dabe tiko na yasa sa tagi tiko. Dua na vosa qai tukuna vei au nana ni sega Meri. Tukuna o nana, duri, duri mada mai, au tu, duri atu. Reguci au o nana ni sega Meri. Qai tukuna vaka, qai tukuna vaka vei au. Qai nanumi keirau tiko ni rau sa qase. So. Rau mai dabe toka, rau veitagicaki toka. Tou veitalanoa tiko vaya vei tacina na macawa vica sa koto. Tou veitalanoa tiko mai Nausori vei Marica, au kila na kila tiko Marica. Au tukuna tale tiko vei iratou na vosa kaya, na vosa ma tukuna vei au nana ni siga ira. Vosa cavuta mai nana Meri, sa vosa vata tu ni nona, sa vakasamataka ni nona sa qase tiko vata kei tata. Nona vosa tale ni vakasamataka na koya au qita ga na au qase vei keirau. Vata dra tiko na lewe dru tu na vawati. Ena ibalebale. Kei na maroroya tiko na vuvale, oya au baleta ni qu qase tiko vei keirau na tagane. Me raica na vosa e mino vakadua ni na mino vei au. Yacova noqu mate. 2017 tiko mai Kadavu, mate ko tata. Yes. Au vakavinavinakataka na Kalou ni mate ko tata, au sa cakacaka tiko, sa tiko sara mai Kadavu. Yes. Qai qaravi vinaka na nona somate. Sa qai vo tiko nana sa yabaki, vula me sa yabaki 83 na yabaki. Yabaki 83 na yabaki. Tou sa veitalanoa tiko vakaveitacina na macawa vica sa koro, au sa tukuna tiko na nodratou me tou sa vavarau tiko vei nana. Na yava tu sere ni jila me tou na vakarautaka na kena nona qaravi na nona ogaoga ni se bula tiko. Au tukuna sara tiko vei dratou na tu veitalanoa tiko, na veitalanoa au jila tiko, na vosa se cavuta mai o nana na gona miri. Qo tukuna tiko vei dratou na gona kai sa tu mai rawata na dau bula. Dou sa mai kana madrai, dou kana toa, se beka dou sa mai rawata na dau bula na gona kai. Se bula tiko na dau Kalou i vuravura, ya tu na iVola Tabu, na dau itubutubu. Sa vo tiko nana. Na yava dou rawa ni jila dou vavarau tani ke kai, me qai gona qai veikacivi iko na Kalou na nona bula, sa mai tale dua na nona bula, dou duri ga, dou lako Kadavu. Era kora me sa vavarau tu. Baleta sa vosa tiko na dela ni gauna kai na rarama ni era sa tiko, ni era me sa rawa ni rawata. Me vavarau tani tiko, e baleta na veisusu levu, ma jila mai vei kemi me na gauna miri. Sa mai rawa tiko na bula na gauna kai. Sa na vosa dau tau tu, e? Sa bau tarabi sara ga, au vakasamataka kina tiko. Vale, io, na dala tiko na loma ni vale na siga Meri, e? Ni lako mai na macala ni veitarogi, na nomu loma e vacegu kila, o, sa pasi. Io, nana, dua tani nona lilo, e? Io. Se mataqali vosa vani Meri, sa rauta me na dredre mai sotava nomu ivuli FIT na gauna Meri, e? Dredre na nomu allowance, dredre na nomu tukuna mai na culture shock, e? Ke balebale so na mataqali vosa e tau tu mai vani Meri, sa qai vani me yavalati iko tu na vanua lako, e? Veitalia na dredre ya o sotava. Io. Na vosa ga ni nana sa na qai biligi iko tu mo toso tiko ga, e? Io. Yes. Totoka sara ga, e? Levu na bolebole dau sotavi, e, da sa vakavinavinaka na Kalou na itutu sa. E mai, au qai lai enrol tale ga, au qai dede levu na itabagone tu na Kalou, sa kalougata baleta na vuli sa tu na gauna kai, e. Sa gauna ni technology na sa yaco vei na gauna kai, sa na ibalebale. Sa mini qai dua tale na iulubale na gauna kai na vakararawataki ni vuli. Levu ni scholarship sa tu, e. Dina sara ga. Dina sara ga. E levu qai nanuma me sa cakacaka ga, me sa rauta i Vanamiri. Mino. Toso tu ga. Ka ra sara sa da qai vagatara vinaka na noda bula, da vinaka tale da vuli me sa tiko rawa na experience, e. Ka dina sara ga. Au taleitaka kina na erau wasea tiko mai, Ray. Na nomu apply, o apply ga na job yava ga lako mai, o apply. Au marautaka kina sara ga na Eremeri. Io. Au qai dau mai tiko, au tukuna tiko vei iratou na tu i vakalesilesi ena gauna me dau bose, au tukuna vei iratou, dana. Ko ni ko beci iko. Iko dana ga na criteria ni post lako mai, iko dana ga na criteria, sa o qualify ga, apply. Ko ni dua na error e toka. Dina sara. Baleta dua tale na gauna maqu dabe tiko mai ira, maqu liuliu tiko mai e. Na Dina. Dina maqu tila. Me vaqaqataki tiko vei kedra, e. Me ni kena ibalebale, me qu sa mai dabe, me qu sa vosoti vei kemuni, me qu sa nanuma, me qu tarova e levu na opportunity mino. Baleta na vanua ya, na vanua ni deitaka ena. Iko mai tiko wale ga ya na vuku ni cakacaka ni ko cakacaka tiko i. Se ko tiko i, ko nanuma tiko me sa tau mudu nomu tiko. E sa rawa dua na opportunity toso. E? Levu dra qai apply, levu dra sa resign tiko, dra sa lako, e? Ra sa resign sa lako. Solia vua na galala me lako. Baleta e levu qai dau, levu vei na tu vakalesilesi na qai lako mai. Sa biu mai vei au na reference, e? Na reference check me qu solia, me beti kedra na vakalesilesi. Au tukuna, kau na me ni tarova e dua na tamata me toso. Baleta na nomu opportunity ni toso ka ra na nomu iko. Cakacakataka na, cakacakataka na. Sa kila ga ni sa vinaka, toso. Matanitu ni tu ga, iko rawa ni lako tale i tuba, sa lai korokoro qai lani tale mai vanua matanitu. Ia na vakasama tale ga tiko vei au, qai mani lakolako. Na noqu ituvatuva tu ga, e mani lakolako sa na koro noqu vuli, qai sa mani rawa noqu master, sa tadola tale vei au ka tuba, sa qai rawa ni qu na sa, qu sa toso, e. Sa rawa ni qu yaloyalo mada mai vanua matanitu, qu sa na toso, e vani so na katuba na matadola. Baleta ke sa na mani qai koro kea. Io, kila, ke vani ga maqu e tiko mai mada, sa na via double door valailai, sa na via katuba levu valailai, e. Dina sara ga. Dou vakavinavinaka ni levu na gauna ko dou tiko, dou talanoa tiko, ni dou veitalanoa tu mada na tagane, dou veivaqaqataki tiko vei keitou, e? Io. Ni tudana tiko na vanua ko sa yacova tiko. Tu dou veitalanoataka na vakalevu, ke a sara ga ka na ivaqaqa. Levu na gauna ra dau, levu ra dau taroga mai vei au, ra dau taroga vei na tunana, e, nomu tutata, dou veiganeni vata kei Doctor T, io, io, io. Ka ra ni ga, qase ga na tata o Doctor T, se na gone sara na tata na tutata. Vani dou veivakayaloqaqataki tu, e levu na gauna dou tukuna tu vei ratou na gone i vale. Dou dana ni ko dou live tiko tu ratou, are o nei Tarisi a vosa wale. Me dra rawa ni dana tiko. E me ni rawarawa ni da lai tiko mai vei Meri me da qai vosa tiko, e. E sotava toka so na sacrifice na bunu. Me rawa ni qai solia vei iko dua na opportunity mo lai dabe mai. Me ni tere me da dokadokataka ina. Da na dokadokataka tiko na veisusu vinaka mai yaco. Keimami ni da sacrifice na me ni rawa ni yacovi dua na vanua vei ke. Dina sara ga. Me tiko na bose ni yasana na loma ni rua na siga sa qai koro ke. Io. E levu ra tukuna tiko, e, iko mai bose tiko ni yasana. Au kaya, io, io, au bose tiko ni yasana ni na rua na siga. Baleta kau ni levu na tabu kila tiko, au qai lai bose tiko ni yasana ko Davu, qai dara tiko rua na ivava, au tukuna vei vica ni yavi, e. Io. Io, baleta kau qai tiko i loma kau dara tiko rua na ivava, e dua. Dua na ivava ni qu tiko i Kadavu, vola kau bula. Ka ni karua. O yau tale ga qu qarava tiko na Eastern Division, qu mai tiko na tabana ni dau ni vakasala ni matanitu. Kai au butulaga e rua sara tu ga na qu cabe tu i loma ni vale ni bose ke. Sa au vanananu tale i Caguru. Na nomu tekivu vuli mai Caguru. O ya mada ma nanuma tu mai Caguru, ma mai dabe tu vei na bose ni yasana re. Sa. Da vakavinavinakataka na Kalou na rai vakarautaka na tu vei keda, e, da qai mai dana lesu na kaya. Sa dua na era na kana dau totoci keda tu, e. Sa. Dua na yabaki tu ga kaya. A vula tiko beka ko Epereli. Tu lako i Kadavu, dua na bose lai tini i Kadavu, me lai tini sara i matasawa levu, me na kasaleka. Ma dodonu me lai kele mada na waqa i Vunisea, sa mai vodo tiko i waqa na bogi, qai veisau na waqa, sa qai veisau, sa lai tekivu na bogi levu ra. Sa qai lai bogibogi lailai mai na bogi levu rau, sa yadra au qai dabe toka na baba ni waqa i cake. Sa qai vakasarava tu na ulu na buka levu. Sa qai biubiu mai na waqa. Noqu biubiu ni biubiu vaqo mai baba ni waqa Meri. Vamuria cake tu mai, me sa lako mai Meri me baba Tokalau, me muri mai Tawava. Sa lako mai Malulu, Nakalotu. Sa muri mai Caguru, na gauna sa muri mai ka mai Matavure kita. Sa qu sarava sara tu ga na gauna ba. Maqu dau taubale tu ke mai Caguru na gauna Meri. Muri cake tu mai tu na rodo. Yani dabe tu ga i baba ni waqa Meri sa drodro toka na kua ni mata. Vani sa replay taki lesu sara tiko ga mai vei au mai na gauna Meri. Au qai vakasama tale lesu noqu dabe tiko e dela ni waqa Meri. Ma qu mini vosota na taubale mai na gauna Meri. Qu mini mai dabe tiko na baba ni waqa ni siga Meri, me qu sarava lesu tiko na ira mai yaco, me tini qu sa lako tale tiko tu, dua na yasa ni qu sa lako tiko tu, qu sa cakacaka tiko tu vakamatanitu. Me qu sa lai veiqaravi tale i Kadavu. Meri na bau tiko ga. Qu dabe duadua tu i baba ni waqa Meri, lako toka na kua ni mata, noqu vakasarava tu na baravi ni tu. Matavure na lotu, takoso mai Tiro. Karua ga qu sarava lesu tu, noqu dau taubale tu Meri na gauna ni vuli. Dua na yabaki me vodo mai na boto ni koronivuli mai Caguru, me vodo mai. Boto kacu. Kai me vodo mai, kai me qai dromu na kana ucu mai na rodo. Me dromu, vakasama tani me dromu tiko Meri me sa kalasi dua. Isa. Ciciri na bilikani na bola, io me ni dua e mate, beta ni me dromu tiko Meri, ni da susu mai koro. O iko ko se bera ni, voleka ni ko se bera ni vuli sa ko kila na qalo. Na qalo. Io. Baleta na levu ni cucu qo i tu, baleta na cucu qo qalo mai Busa. Tabu dau vei kemi, io, na kana ucu sara ga, baleta ni sa usa bi qai vodo mai na ua, e. E dromu, dromu na boto ni koronivuli, na bogibogi Meri. Busa qai qalo ga mai vanua. Me veitau qalo i vanua, a? Io. Me veitau qalo i vanua, me ni dua e leqa. Ia sa mira ga na vuli na siga Meri, ni sa bubuti taucoko na uniform na era. Sa. Ka bera ga na dredre masu tavi tu na gauna Meri. Dina sara ga. Ero ni tuku levu mami na vota mi sa bogi, e? Sa. Dina sara ga, e, sa vakaloloma sara ga nomu tukuna toka mai, e, nomu dabe toka ena iwaqa. O mo qai sarava lesu tale tiko vani me replay, e, na nomu sese gone mai, e. Vakaloloma sara ga, e, au kila veivauqeti, lelevu dra comment tiko mai kedra, e tarai kedra vakalevu na nomu talanoa, e. Me sara ga na usutu ni nomu tu lako mai na vulagi na macawa sa kora, macawa kea. Me da vauqeti, me da lilo lesu, e, me da dala tale noda itekitekivu. Baleta na vanua da mai tiko na gauna kea, miniti e vakacalaka, e. E sa tiko mai na dua na system ni veiqaravi mai vale, vei drau tata o nau, e, vei dratou na yalewa i vale, e, na vuvale, na veitokoni, e. Dua na era bibi, e. Dua na ulutaga vinaka sara ga Meri. Au qai dau dara tale ga re na nodratou dau veilomani na nodratou tata, e. O tata Saki, e, o tata Vili, o tata i vale, tata levu mai Nabua. Dua na era Meri me da vulica sara ga ni me tiko na veilomani, mini dua na era dredre, se vana. Io, ka dina sara. Ka ra dua na era dina taucoko, e. Qai kena ikarua dua na era na dau vakasamataka na lesu. Na lotu dau tini tu mai vale. Sa. Na lotu vina vadua ni mino, na lotu veisiga, veisiga, veisiga. So na gauna me qai yadra mada ga mai na moce bogibogi sa dau dabe tiko na me lako tu na masu bogibogi. Bogibogi matai, bogibogi matai. Vani dau tevi vayadra tale so na gauna. Me qai yadra mai sa rogoca na domo ni masu nana. Sa rogo ga na masu na bogibogi. Sa tarava sara ga mai na iwalui, me sa tiko na wawalui. Bera ni tiko na va na kaloko bogibogi. Sa. Qai lako tiko na wawalui, bera sa rawa ni riri tiko na ikatalau. Qai lako tiko na wawalui va. E lai kaca vata na rara Mary sa buta na katalau, lako vata na ivasega levu. Sa tawa sara ga na lunch box. Koronivuli. E dua na Sa na gauna mai Richmond, me te levu ni voleka. Qai mai matua dou tali, ka. Na tali Mary, mai na gauna Mary. Na tali Mary se yameyame sara tu ga na gauna qai. Au levu na gauna qai dau lako mai Suva, sa dau tukuna vua, sa cegu mada na tali. Sa qai tabuoca. Kai qai tukuna, mi na kau vana qai tu wale tu qai na baca. Baleta ka sa tiko na qu draki ni bula, kau me qu tali tu ga, me qu yavala tu, tali wawalu, ina vaga me tili tu. Ra se lobi coni tiko na itabagone, na lelewa na gauna kai mi na matua tale me ra sa baki olo sulu vaca, se lobi coni tale tu ga. Da. E, se dua na ivakaraitaki, vakaraitaki vinaka, e? Vakaraitaki vinaka vei keda. Dua na siga au se tiko mai Vunisea. Au tiko mai Vunisea se bula tiko o tata. Dau levu na gauna drau dau weekend, dau tu na drau dau gaga de tu Vunisea. Me drau dau lako ti vale, baleta drau sa tiko na gone. Me drau dau lai veitalanoa toka, baleta au dau vinaka tale me drau yaco mada ga tu. Me drau bau lai sotava so na veiqaravi lalai me qu lai tila vei kedrau, me drau vakajinijinitaka na yaga ni inu veisusu ma drau tila. Ena sa. Na kaya druka, na mentality ni bula sa yaco vei kedrau na gauna, baleta ni sa curuma tu na bula na qarava tu na vanua, e. Dua na siga sa, druka e siga rua beka ga, sa tu na tata. E rua me rau sa lesu tale i koro ni mataka. Au tukuna, karua na vei tale murua rita. Murua wa mada me siga vica tale mada, mino, mino. E rua i tabu, e rua me rua mai tu e, baleta ni sa matau tu na nodra bula, me dra tiko, dra me dra tili tu na, me dra qasi ma dra lako vicoco, e? Me tili tiko na o alu i na tali, e? O nana. Mino, mino, ka rua me matau sa la. Ora me ra veimatai vei kora, ka rua me ra dau sumi yaqona, tiko dua tiko na davi. Baleta ko tata dau sumi yaqona, e? Au tale dau tu mai, era me ra dau volitaki yaqona ti vale, veisiga ra dau sumi yaqona. Dau sumi yaqona sa ra qai dau veitalanoa tiko, e? Talanoa tiko mai kaya na yalayala ni qele, na dau qele kaya mai Komi, mai Yere. Talanoa tiko kora mai talanoa ni qele, kora mai Korovou, lako cake Rusia. E? Sa. Ia au tabu kila tiko na nona sa tekivu talanoa tiko mai Amerika, kaya sa vakila tiko na nona bula ni sa lekaleka tiko. Sa. Dua na vosa qai tukuna vei au dua na matavi. Ni qu sa cikeva tiko vei kei, io me dru wawa mada, me dru qai lako vamalua. Mai na noqu lilo ko yau, e. E tabu cala kai dua tani tiko na nona lilo. Qu kaya vua na, vana me buru qai lako na siga Vakaraubuka. Keu mino, mino, kai rau me rau sa lako ga ni mataka. Vani mino ni rau dua lori, me dua na boto, me rau lako, me rau sa lako ga ni mataka. Ba na muru sa warita. Qai kaya vani kaya kai. Ka mutu sa cakacaka. Mutu sa rawata tiko na nomutu bula. O yau na noqu ivotavota na qarava tiko na vanua me baleti kemudou taucoko mutu sa cakacaka tiko. Noqu itavi mai koro. Au sa qarava tiko baleti kemudou taucoko sa cakacaka tiko. A me ra sa dua na era ka na lauti na nona vosa. Duidui vanua sa biuti keda na Kalou, ke sa kila toka ia. Ka ia sa tiko na nona ivotavota me qarava tiko na vanua, me cola tiko na kena itavi. Sa. E balebale ka sa soli vei iko sa ko rawata na, sa ko mai vuli. Sa ko mai rawata na nomu vuli, ia mo qarava sara vavinaka baleta na ira kora ma dodonu me lavaki mai koro sa dra cola tiko na tiko me dela ni yaga. Na yava ga kora ni tila. Na gauna kaya mo rawa ni qarava kaya na nomu vanua. Me rawa ni yaga na veisusu, e? Ila sara. Na kena ma ko susu mai dela ni yavi vakauasivi me ra vanua vola ko bula. Ila sara ga. Sa tu kora ma na bose ni tikina ni bose ni yasana. Na mataivi ni siga Tusiti. Ko roma na bose ni yasana, sa, na gone Somiti sa rere sara ko tu ia, ko tu ia, e tu mai veitalanoa. E vata kei mata ni tikina sa tukuna vei rau, au kerekere. Io. Me kerei mada ko chairman ni development ni committee ni yasana. Era na lai dua mada tu na veivakararamataki vei kedatou na tikina. Nodrau tu e cili Lami koro mataka. Oi, okay, sa donu. Rau tarai ya sara o chairman, sa tu veitalanoa, sa tukuna kai, oi, okay, donu. Au rawa ni lai dua tu na aua, mataka levu vei kemudou na icili ya. Ti vinakata me veivakararamataki na baleta na ituvatuva ni veivatalocakataki, e dau sa tuvana tiko na komiti Suva, era ni yasana, e. Ia na vanua e rawa ni link mai ke, na veikorokoro vata kei na tikina. Au assume me dra mai rogoca tale na lewe ni tikina dra tiko i Suva, dra veisikoisiko atu. Vani kedra tale na turaga ni koro dra tiko. Me sa mai special sara ga vei kedatou na loma ni tikina, e. Kau lako mai, vica na kaloko sa suka mai, lako mai, au lako ga mai na valavala vale, au vakarauta na koro na era, na projector, na sound system, na mic, na era au kauta lai set up rawa tu na hall. Sa qai lako mai, sa qai mai tili na veivakararamataki na mataka. Qai dua na era au bolei kedra toka na lewe ni tikina na mataka ni siga Tusiti na veitalanoa tiko. Au tukuna tiko vei kedra, ke levu na gauna ko datou mai ya, vei ni dau duatani na lilo dau vagataki tu vei kedatou mai Kadavu mada, e. Dau tukuni tu ga, o, ka dra raka ya, dra tamata dau vosa, dra tamata dau vakamacala, na vanua tiko ga me da veidredrevaki tiko ga. Qai dau tukuna tiko, qai tukuna tiko vei dra dua na vosa. Ka sa rawa vua na kai ya me dabe e loma ni palimedi me minista. Ka ni balebale na kai ya e rawa ni tili dua na era me veisautaka na bula na ka na irogorogo na gona kai. Lelevu na kai, lelevu na kai ya sa tu na gona kai sa vuli vinaka. E veibolei toka, e bolei keda tiko, e, baleta sa 200 tani keda tu ga e dua na kana yasa. Me dra sa rawa ni lilo tale, me dra tana, na yava tale ga rawa ni tili na kai ya, ni sa butu e dua na buturara vinaka. Me sa kodriki. Ka sa vani rawa ni lade e rua. Ka e madru susu tale ga me Kadavu. E? Dru dau somiti tavi oko tale me Kadavu, me dru sa lade loma ni palimedi na gauna. Ia, da tiko levu. E sa vani dua na kana na dre, dua tale da tiko mai, dru lade tale na palimedi, vica na yabaki mai. Ena sara ga. E, sa tamani veivakauqeti levu, e? Vakavinavinaka sara ga na nomu veivakauqeti me dra lako atu i na hall i Lami, e? Vinaka. Sa. Eda sa vakasama tale tiko na vakasama ni gauna kaya, eda vakasama tale mai na gauna Meri. Se dredre, mai Kadavu mada vakasama tale na gauna Meri se post office. Se lako na qiri na post office. Ni me dau takoso tu i Nuku mai Koronuku Meri, yasa ni post office, ko i muri tu mada ga i Sawana Meri. Dau i qiri tu mai na post office vanua na era ko ra qai tiko rogo tu i Sawana Meri. Kaya na gauna kaya sa lako mai ko, dru tu lako mai na gole mai Kadavu, dru tu mai tukuna tiko. Na gauna kaya sa coba koro sara tu ga na tikina koro mai, na koro taucoko mai Yawe. Sa coba tu ga na Starlink. Wow, sa dina. Kena ibalebale. Io, na communication kaya sa mine sara ga ni dua tale na leqa. Au tukuna tiko mai na toni siki mil, io. Kaya na kana yasa, e dua na kana yasa, e? Sa na rawarawa mai kedra na gone, vei kemu na qase na veitaratara mai, io, dua na era me nanuma tiko. Tiko tale ga na negative impacts ni social media, e? Io. Baleta ni sa tu kari na network kari, e, qai solar, kari e 24/7 na veiqaravi kari. Me mo qarauna vinaka vakabibi vei kedra na tabagone. Me ni ke tabagone wale ga na itabaqase mada ga sa tiko na ke. Baleta na social media ke ko tara na kana sa na kadua. Kai e na dua na veivakawelei levu, na rawa ni ko tale ga ma vakalevu na leqa na noda vanua. Dina sara ga. Ka me dua na ere me vakaidina vavinaka me rawa ni na limitaki. Na gauna e dau vagataki o ra ga me on, o ra off, e? Me sa kua ni on tu ga. Me dra dau supervise-taki vinaka tale ga dra na itabagone, dra dau vagataka ina, ka e tili me research wale ga, e? Me kua tale ni levu tale na dra access-taka ina. Dina. Me ra rawa ni solia tiko na galala, e? Dina sara ga. Au lai vica, me vica ga na rau nanuma meu na talanoataka na tu. E, sa kamikamica tiko na rau talanoa. Bogi vinaka ni levu, e, au la na veivakauqeti tiko e levu kedra na luve i Kadavu dra sarasara tiko mai. E levu, Ka ra dau rogo italanoa tu beka, ka na italanoa savasava sara ga ni lako mai Kadavu. But au kila sa mini vulagi tu noqu mata ina gauna ka na so i Viti mada, sa levu sa dau sara vei au tiko vua na TV. Ni levu na interview ni tabana ni qoliqoli, ni a vei ma tiko tale na FBC, au kila levu beka na rogoca tiko na retio, ra na tu mai Kadavu. Ra sarava tale tiko ga ni ma live tiko na interview. Vakavinavinaka tale tiko ni soli tiko na gauna boubou vinaka ni sikuli, kila sa volaka tale tiko ga na veimama ni walu. Sa vani lako tale ga mai na vakasosa noqu matanikatuba ni sa tekivu tiko na gauna ni cakacaka saka, e. Tuvuli me sere tiko ni vanua na Vucu mai na hall i Lami ni bogi. Na timi e kai na mani so na gauna ga lala levu me qai lai lotu mada i rara me dra lai tokoni tu na gole tu mai i vanua na vuku ni so levu a qaravi tiko na siga vinaka levu. Donu. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara Re. Na nomu dabe vata kei keimami na siga vinaka ni levu, lelevu dra vakavinavinaka nomu baraca mai Serene sa sema tiko mai kea. Bula vinaka tamai Navi, na sema tiko mai, kemuru ruku na lala ni drawe kea. E? Io, ka. Sa lai cawiri sara tu mai Serene na qase kea. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakanuinui vinaka tale ga Re na nomu vuli. Keitou vakanuinui vinaka tiko ya tu vei kemudou vakamatavuvale. Vinaka vakalevu na veiqaravi tiko i vale, na veiqaravi tale tiko ga vei nana, vei dratou na yalewa i vale. Sa vakanuinui vinaka tu ya tu ni levu na nomu tu na lai soqo tiko na solevu. Vinaka vakalevu tale ga na veiqaravi na bose ni yasana. Kalougata tiko Re. Dua tale na gauna mai bera, qai dua tale na ulutaga ni fisheries, qai sema tu mai. Io, vinaka vakalevu sara. A vakanuinui vinaka tale tiko tu na veiqaravi saka Re, e tu qai veisema tiko ga, au kila ni maqu sa vakaraitaka tiko tu na macawa vica sa koro noqu ma message tiko ya tu, e. Me dou qai veitalanoa tale mada ga ena vuku ni dou segata na vakararama ni veivakatorocaketaki. Na vuku ni nodu koro, io. Na vuku tale ga ni tikina. Au kila sa tena da gauna tiko ka sa toso tiko na yabaki. Me vo ni sa da lai qase, da qai ulubale, da mini kila levu na ere, sa tena na gauna sara ga me sa da duri ke, me da sa veivuke. Na yava daru ni tila, ni me daru vuke ya vakalevu kina da vanua. Ena gauna bolebole sa lako curumi tiko, e. Cavuta tale tiko na vosa ni vakavinavinaka na bau vinaka levu ni soli tiko na gauna. Vei kemu tale ga na sarasara tiko mai, sa vakanuinui vinaka tiko na qaravi tavi levu. Kemuni na ga so tiko so na gauna lala levu, no qai lai titidra tu mada i rara, me dra lai tokoni tu na vuku ni solevu. Na matai ni siga ni solevu na siga vinaka levu. Sa loloma tu vakalevu. Isa, vinaka vakalevu sara Re, kalougata, dou qai veitaratara tiko. Moce toka mada. Naka. Io. Moce. Okay, vinaka, moce. Moce. Isa. Da vakavinavinaka vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vakavinavinaka na nona sema tiko mai o Anare, luva na koro, sema sara tiko mai koro turaga i Suva. Nona vanua veiqaravi tiko kina e Dronibota. Da vakavinavinaka ni rawa ni mai dabe tu vata kei keda ena bogibogi vinaka ni levu, me mai talanoa tu vei keda. Ni levu, kauti keda sara i Caguru. Na vanua ma vuli mai ke, kauti keda sara i Richmond. Vei keda na vuli koro mai Richmond, mo bula vinaka. Vinaka vakalevu na nomudou tokona tiko na toso ni koronivuli. Vei kemu na vuli koro, dou maleka ni da dau vakadana tiko nomu yalo vata, e. Dou nanumi tiko ga na koronivuli, na veitalanoa ni bogi vata kei Ratu Navara, Rabana Kadavu, na nodratou na vuli koro mai Levuka. Ena Bukelevu, dra veivuke tale tiko ga na veikoronivuli. Sa ga dua na yara vinaka ni da rogoca, e? Ni vei kemu na vuli koro mo dou tau soli, vakau sara na ilavo, tini sara so na yara. Boro na koronivuli, vavinakataki na bure, vavinakataki na nodra vale na qasenivuli. Au sa gusui kemi tiko ya tu na lewe i Kadavu, vei kemu na dau yalo dina na solia nomu iyau, me na vakalougatataki kemu na Kalou, me na vavuqata tiko ga nomu lololo ena veigauna sa bera mai, e. Ia me mai tinia na noda veitalanoa na siga vinaka ni levu, vei kemu na bera mai, da na rogo tale mada na nodratou sere mai Tiliva, na sere mai vei Manoa Baromasi, me tinia na noda veitalanoa, me laga tale mada vei keda na sere kei Kadavu. Vinaka vakalevu sara na Re na mai veitalanoa tu. Kalougata. Isa, Kavika Maqo, Moli Ivi kei Nadawa. Isa, vakanananu sara. E na noqu koro mai na tokalau yawa mai Kadavu, vaka tale ga kina na koro toka volekata o Busa, gone ni Sereki dau gauna vinaka sara tu ga ni dawa, e? Me lala toka na kete, da qai lako da qai lai sisili toka i wai, da qai lako qai kurai toka na vu ni dawa ko toka e yasa ni uciwai mai Busa, sa da sili toka, sa da qai kana dawa toka, sa koya sara ga ya na ivakasigalevu ni dua na siga. E totoka vakaoti na sere mai vei iratou na wekada mai Jiliva, na Kaseleka mai Kadavu. Vinaka vakalevu Anare, luvu na koro na mai talanoa tu vei keda ena siga vinaka nikua. Sa mai cava tale tiko ga na veitalanoa na mai vakayacori tiko mai na Vukelulu na macawa sa oti, me tekivuna na Minister ni Information, o Honourable Linda Diseru Tabuya mai Jiliva, sa qai mai tinia o Anare luvu na koro ena koro na tokalau yawa mai Kadavu. Sa da veisureti tu yani vei kemuni na vakarorogo tiko mai ni gole yani ena Suva Foreshore ena siga rua oqo, nikua sara ga, tekivu kina na siga ni Solevu kei Kadavu, ni mataka kei na karua ni siga, kei na katolu na siga Vakarauwai, ena lai vakatinitini na Solevu i Nadi ena qito ni matatimi ni yasana o Kadavu, ena lai vakayacori tiko e Nadi na qito. Nuitaka ni oni na veitokoni tale ga vei kemuni na, vei kemuni na gone ni Kadavu me na yasayasa vaka-Ra, mu gole atu vakalelevu na qito na siga Vakarauwai, e. Ia au sa vakanuinui vinaka tu yatu, kemi sa na sarasara tu ga yatu na gone ni Kadavu, e, kemi mini tiko yatu i Suva, kemi na sema tiko yatu ena mona livaliva, vakavinavinaka tiko vei kedra na luveda, edra na live tiko mai, Asupa, Bale Hawaii, Bale mai Hawaii, Taivoce, kemi sa vakanuinui tiko noqu lewa ni o na katokatoni mai. Au kila ni na levu tiko nomu na caca wirawira tiko na loma ni rara ni taralala. Vinaka vakalevu noqu lewa na yalo dina. Vei kemu na tabagone kei Kadavu, au nuitaka kina ni ma toso vinaka sara na mu bose ni avi ena Suva Civic Centre, e. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai vei kemu na vinakata mo mu soli ena M-PAiSA, au na biuta tiko yatu na nona naba o Bulouna, na Walowalo Manulevu ena noqu page. Kevaka me mu via cau, mo tukuna tiko ga bula Una ni Yavi, mo biuta tiko ga mai na narration, e? Na nomu M-PAiSA, biuta mai nomu ila, vata kei na vanua o sema tiko beka mai ke, vata kei na sede sa na biu yatu me gole sara ga vakatabakidua ki na soli, e? Io. Au sa vakamoce yatu, sa varau tawa ke noqu bola, lelevu sa ubiubi tale ga e Busan. Mama ni 11, au sa na gole yatu na airport, meu sa vuka i Seoul. O Seoul mama ni 7 na matavi levu, au sa na vuka sara 12 na aua meu lesu tale i Amerika. Au vakavinavinaka yatu ni noqu mai tiko i Busan, toso tiko na katokatoni ni Solevu kei Kadavu. Au marau vei Manasa Tuicakau, vinaka vakalevu noqu weka, mai Nasegai, na nomu yalo vinaka tiko na veivauqeti vei kemi na gone ni Kadavu ena vuku ni marautaki tiko ni Solevu. Vei kemu tale ga na mai noqu vulagi, vinaka vakalevu na vaio, ena kerekere malumalumu e gole tiko yatu mai Delainarona, au vakavinavinaka vakalevu sara vei kemu. Au sa vakamoce yatu, me yacova na gauna ka tarava, loloma sara yatu vakabibi mai Busan mai Korea. Vinaka vakalevu, mu moce mada. Mutu moce Anare, luvu na koro. Mutu moce.